Oh no. Die loopt daar. Oeps. Sally. Korallen. Oh, Korallen is de baas. Hé, hey, Yveske. Hé. Hey. Rijntje. Daar komt Uniek. Hey. En Wonder. Dit is Jeannie. En dat is haar zuske Marije. Dit is Mathilde. Jos. Ho. Dat is Jeannie. Dit is Geertje natuurlijk. Frida. Wemmy. Jacobien. Yvonne. Gea. Senna. Yildo. Wietse. Hester. En Willem. Dit is Mathilde. Marije. Geertje. Ah, het is Johnny. Dit zijn Reina, Sanne, Tekla, Tjerkje en Vera. Tjerkje, Vera en Tekla. Sanne en Reina. Renze Janko, Pieter en de Rising Star. En ja,
Het binnen hengsten. Hey, Tjerkje. Tekla. Sanne. Ze binnen allegaar hengstig. En Renze Janko vindt dat wel heel erg leuk. Nee, Tjerkje. Tekla. Hey. Reina. Dit is Renze Janko. Hey, Reisje. Hoi. Hey. Pieter. Hey, hallo.
Hey Pieter. Hey Pieter. Hey. Pieter. Oda!